Ngolukké supak donam porbo arombo dubo, karakbon. Wow. Adin, adin. Oko adina? একদম lumul lumul দিব পাৰে দেই। সেইকাৰণে lugabla mabo মানে। ইমানে মানে egg, broiler, ছাগলী, chicken miken. Odokko kapidan? Asin kapidan? Asin kapidan? Kato ngolukké donam. Ngolukké oka. Kisumane oka তোমাৰ LED TV solima দেই, কিছুমানে display takkom sulnu. বঢ়িয়া খানা বনাইছে দেই। Doponam mabo guys, karo. Doponam mabo, doponam mabo, bol, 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 kan. Karo bon, aro ngolukké doponam mabo, doge dengela ako. Jaga sém visit giyela kangge, kanggo sugel gupo na, aro ko donna tun deg, Nepali, Bengali, Bihari, sob Oxomiya.